Բարեւ ձեզ, սիրելի հայրենակիցներ, այսօր կ'ուզեմ երեւոյթի մասին խօսիլ, որ ինքը բաւական ծիծաղելի է, բաւական ողբերգական։ Սկսիմ, մի քանի տարի առաջ, որ էի, իմ իրաւաբանս հարց ունէի, ինծի բացատրեց ոսկի սկզբունք, խորհուրդ մը տուաւ, ըսաւ որ նայիր, be smart, եղիր խելացի, եղիր խոհեմ, եղիր ճարպիկ, ինչ ալ ըլլայ հարցի մէջը, քաղաքավար վարուիր, անձնական ագրեսիվ, հարցողական ձեւով մի վարուիր, միշտ եղիր զուսպ եւ քաղաքավար, եւ քու ըսելիքդ ըսէ պատշաճ կերպով, այլապէս անի քու դատդ շատ կը վնասէ։ Շատ ճիշդ էր, եւ իրաւաբանը բաւական տրամաբանական էր, որովհետեւ միշտ պիտի ըլլաս քու պայքարիդ մէջը ճարպիկ, խոհեմ եւ իմաստուն, եւ լաւ պիտի կշռես իրավիճակը, ոչ թէ զգացական եւ մանկական, որովհետեւ դժբախտաբար ընդդիմադիր մետիան, շատ կը ցաւիմ աս արտայայտութեան, վերջապէս պիտի ըսեմ, մանկական է, մասոշիզմը անիմաստ է։ Շատ ամէնս ալ գիտենք, որ օրուայ իշխանութիւնը այնպիսի իրավիճակ մըն է, որ ամէն մէկ բառ կը հետապնդէ, կը զննէ, եւ ամենահեշտ առիթ, ամենափոքր առիթը հնարաւորութիւն ունի օգտագործելու, շահագործելու, մէկ խօսքի վրայ քեզի բռնելու այդ հարցը, եւ Սամուէլ Կարապետեանին դէպքը շատ, շատ աստեղ նշանալից է, որովհետեւ իր մէկ արտայայտութիւնը ուզածին պէս թարգմանուեցաւ, եւ այսօր կալանաւորուած է, որովհետեւ ըսաւ, որ մենք մեր ձեռքով, մենք մեր ձեւով կ'ընենք, եւ իր վրայ դուռ բացաւ թակարդի եւ ծուղակի։ Պարզ է, որ աս իշխանութիւնը բաւական խորամանկ է եւ իր մարտավարութիւնը շատ յստակ, ամէն մէկ խօսք կը հետապնդէ, շատ, շատ ուժեղ ծուղակ եւ թակարդ կայ այստեղ, որեւէ մէկ խօսք կրնայ բացատրուիլ ինչպէս որ կը կամենայ, եւ այդ փորձը, այդ խօսքը կրնայ քու դէմ օգտագործուիլ։ Դժբախտաբար, շատ դժբախտաբար, ազգային ճակատի մեր մետիան ոչ մէկ բան չէ սորված, հակառակ անոր որ տարիներով կը փորձէ իրենց հասկցնել, ուղեղին մտցնել, իրենց յամառ ուղեղին բացատրել, լուսաբանել, որ զգոյշ եղէք, մի իյնաք դուք ձեր ձեռքով ծուղակին, թակարդին։ Արաբերէն շատ հռչակաւոր առած մը կայ, العين ما بتقوي المخرز, աչքդ մախրազ, այսինքն սուր, մախրազ այդ սուր առարկան է, որ ոսկերիչներ կ'օգտագործեն, քու թոյլ, նուրբ աչքդ չես կրնար մախրազին, այդ թուրին, այդ սուրին դէմը դնել, կը ծակի։ Այնպէս որ երբ որ դու թոյլ կողմն ես, դու թոյլ կողմն ես, պիտի ըլլաս հնարաւորինս զգոյշ, ճարպիկ, խոհեմ, իմաստուն, որպէսզի առիթ չի տաս, պատրուակ չի տաս, պատճառաբանութիւն չի տաս, չի կարողանաս դուն քեզի գցել այդ ծուղակին, որ կրնայ քու դէմ օգտագործուիլ։ Եւ 3 տարի է, 4 տարի է, անիմաստ կերպով կը փորձեմ բացատրել, հասկցնել, լուսաբանել, ուղեղի մէջ մտցնել, որ զգոյշ եղէք, ձեր արտայայտութիւնները ձեր դէմ կ'օգտագործուին, սակայն, ինչպէս միշտ Հայաստանի մէջ, աս ողբերգութիւնը, որ մենք ամէն ինչ գիտենք, մենք գիտենք, մենք professional ենք, մենք ասինչ տեղը ուսանած ենք, ասինչ դպրոցը աւարտած ենք, բան մըն ալ չէք գիտեր, փաստը կը մնայ, որ բան մը չէք գիտեր։ Վերջերս, անգամ եւս, դուք ձեր ձեռքովը առաջնորդեցիք ձեր աջակիցներէն մէկուն, նաեւ անկիւնի դրիք, որովհետեւ ձեր վիդեոներու վերնագիրները, որ հազար անգամ բացատրած եմ, ձեր հիւրերուն արտայայտութիւնները, ձեր արտայայտութիւնները պէտք է լաւ սերտեն, մասոշիզմը անիմաստ է, եւ իհարկէ այդ մետիային երկու-երեք անգամ ինծի հարցազրոյց որ տուին, ասկէ 5000 տարի առաջ եւ մինչեւ ատոր համար իմ վրաս մուննաթ կու գան, որ քեզի ժամանակին ասինչ բանը ըրինք, գիտես։ Պարզապէս որովհետեւ երբ որ ես կը խօսէի առաջին հարցազրոյցէն, անընդհատ կը փորձէր, աս աժան պոպուլիզմէն վար չի կրցաւ անցնիլ, դաւաճանական ռեժիմը ըսելով ինծի նոյն բանը կրկնել տայ, չի հասկնալով, որ ինքը իրաւունք չունի եւ պարտաւոր է լաւ կարդալ եւ կշռել իր հիւրին իրավիճակը, որ այստեղ Հայաստան եկած է եւ ժամանակաւոր պասպոր ունի, որեւէ մէկ խօսք ինծի կրնային երկրէն շատ հեշտ դուրս նետել, ըսել որ յեղափոխութիւն, դաւաճանութիւն, այդպիսի արտայայտութիւններ կ'ունենաս, սակայն ես իմ փաստաբանիս, իրաւաբանիս խորհուրդը միտքս էր եւ միշտ կը մնայի զգոյշ, երբ կը խօսէի քաղաքավար, եւ մինչեւ հիմա սիրտերնի մէջ տեղ տեղած է, որ ինչպէս կ'ըսէի, պարոն վարչապետ, այ խելացիներ, տակաւին չհասկցաք, որ քաղաքականութեան մէջ խօսքերը իմաստ չունին։ Կրնաս դուն քննադատել բովանդակալից, առանց այդ անիմաստ խօսքերուն, այդ ցուցադրական խօսքերուն, մոլագար, դաւաճան, դաւաճանական ռեժիմ, ինչ գիտնամ ինչ, կապիտուլյանտ, առանց այդ խօսքերը ըսելու, դուն կրնաս աւելի խոհեմ ըլլալ, աւելի իմաստուն, աւելի ճարպիկ եւ բովանդակալից քննադատել, եւ դուն քեզի չառաջնորդել ուրախ-ուրախ երկու ոտքով այդ ծուղակի մէջ։ Դժբախտաբար այս քաղաքական ուժը եւ իր մետիան չի կարողացան հասկնալ, որ իրենց շարքին համար պատասխանատու են, իրենց շարքը պիտի իրենք դաստիարակեն, լուսաբանեն, մարզեն, մարզեն, շատ կարեւոր է ասի մարզեն, որ ինչպէս պիտի խօսին, be smart, ինչպէս որ ինձ իմ վերապարս շատ արագ մարզեց, շատ արագ ըմբռնեցի, որ be smart, եղիր խոհեմ, եղիր խելացի, եղիր իմաստուն եւ ճարպիկ, եւ դուն քեզի ծուղակները եւ թակարդները մի նետեր։ Դժբախտաբար, մասուշիզմը եւ ձէթ ուտելը իրենք շատ կը սիրեն, կարծելով, որ թերեւս այդպէս ժողովրդականութիւն պիտի աւելցնեն, սա արդէն դարձաւ ամբոխավարութիւն, պոպուլիզմ եւ մասուշիզմ եւ աժան, աժան կերպ։ Ինչո՞ւ ամէն մէկ ձեր հարցազրոյցներուն, ձեր հիւրերուն այս վտանգին կ'ենթարկէք, մեռայ վառուայ հազար անգամ բացատրելով, որ մի ընէք, մանաւանդ որ դուք շատ թոյլ ուժ էք հիմա, եւ 2021-ին արդէն շատ թոյլ ուժ էիք, թերեւս 5000-ով էիք, սակայն անընդհատ այս սխալը կրկնուիլ, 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 ձեր եթերներէն մէկը իրաւաբան մը, որ օրէնքէն պէտք է լաւ հասկնայ, նաեւ այդպիսի կոչ մը ընէր, եւ ինչպէս որ գիտենք, կալանաւորեցին մի քանի ամիսով, դուք այսպէսով, չեմ գիտեր թէ կը հասկնաք, որ իշխանութեան հացին իւղ կը քսէք, իշխանութիւնը կը հրճուեցնէք, կը զուարճացնէք, որովհետեւ իրեն տեխնիկական, իրաւական հիմքեր կու տաք կալանաւորելու, հետապնդելու, դատի տալու, դուք ձեր ձեռքով ուրախ-ուրախ ծուղակին կ'երթաք, ասկէ երկու-երեք տարի առաջ ցոյց մը կար, եւ դժբախտաբար իմ մօտ անձերէս, աջակիցներէս մէկը նախարարութեան առջեւ գնաց եւ սկսաւ այսպիսի անհաշուարկուած խօսքեր, մի կողմ քաշեցի, անունը չեմ ուզեր տալ, ըսի որ ընկեր, ի՞նչ կ'ընես, զգոյշ եղիր, դուն իրաւական, տեխնիկական հիմք կու տաս քեզի հիմա տեղի վրայ ձերբակալելու, ըսաւ չէ, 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 ոչինչ, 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 մտիկ չըրաւ, յաջորդ օրը գնաց հրապարակ, ըսաւ որ եկէք սուրերով, թուրերով, ասպէս ընենք, այնպէս ընենք, եւ կալանաւորուեց։ Իմաստը ո՞րն է, ո՞վ շահեցաւ, եթէ այսպէս շարունակէք եւ իշխանութիւնը ձեզի չի հետապնդէ, կը հրճուի, որ տեսնէ, որ տեսէք, այսպէս խօսքեր խօսուեցաւ, իշխանութիւն տապալել եւ այլն, եւ բան մը չըրի, տեսէք ինչքան ժողովրդավար եմ եւ հանդուրժող, իսկ եթէ հիմա դատական հարց յարուցանէ, արդէն դուք երկու ձեռքով, երկու ոտքով անգամ եւս ուրախ-ուրախ իրեն տուիք տեխնիկական եւ իրաւական հիմք։ Հիմա պիտի ըսէք, որ այսպէս այնպէս չէ, խօսքը արժէք չունի առանց գործի։ Լաւ, ինչո՞ւ կը խօսիք։ Ինչո՞ւ ձեր լեզուն չի զսպեր ձեզի։ Ինչո՞ւ չի խօսած, չէք մտածեր։ Մէկ անգամ այս սխալը կ'ըլլայ, երկու անգամ, բայց ատի դարձած է pattern, ամէն ատեն նոյն սխալը կրկնել։ Գետնի վրայ թոյլ ուժ էք, ճամբան կը փակելու կ'ելլէք, չեմ գիտեր ինչ կ'ըլլայ։ Ձեր վրայ կը յարձակին, կը ծեծեն։ Ինձ անգամ մը եկաւ ըսուեցաւ, որ Պետրոս, դուն ինչո՞ւ չէ երբեք չես ձերբակալուիր, որովհետեւ ես խելքս կ'օգտագործեմ։ Հիմա պիտի ըսէք, որ շատերը պիտի ըսեն, որ Պետրոս անիմաստ է խօսածը, մէկ ալ սենց անելու են, նենց անելու են։ Լաւ, եթէ սենց անելու են, նենց անելու են, ինչո՞ւ իրենց առիթ կու տաք ոսկի, ինչո՞ւ իրենց գործը կը դիւրացնէք եւ իրենց ճամբան կը հարթէք եւ առիթ կու տաք, կու տաք դատական եւ իրաւական եւ տեխնիկական, չեմ խօսիր բարոյական կամ գործնական, սակայն դուք ձեզի հիմք կու տաք, որ ձեր վրայ գործեր յարուցանեն անընդհատ, եւ վերջը հաւար բարձրացնեն, որ վայ, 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 մեր վրայ այս գործը եղաւ, եւ Պետրոսին նմանները պիտի վազեն ձեզի փորձելու, ձեզի օգնելու առաւօտին, բայց ես մասուշիզմի հետ չեմ կրնար աշխատիլ, եթէ մէկ անգամ այդ սխալը կ'ընէք, կ'օգնեմ առաւօտէն, կը փորձեմ պաշտպանել, երկրորդ անգամ կ'ընէք, երրորդ անգամ ոչ ես, ոչ ալ ձեր խելացի խոհեմ աջակիցները պարտաւոր են, դուք սխալները ընէք, ձեր գլխուն փորձանքը բերէք, մենք ալ ձեզի պաշտպանենք։ Եթէ չէք ուզեր սորվիլ, եւ չի սորվեցաք, երեք տարի է կը խրատենք, կը խօսինք, սակայն միեւնոյնն է, եւ պիտի պարտաւոր ըլլայիք դուք ձեր շարքը դաստիարակել, բայց դժբախտաբար դոգմատիզմը, դեմագոգիան եւ պոպուլիզմը առջեւ գնաց, եւ վայ անոր, որ առաջատարները էլիտայէն, թայֆայէն մէկու մը խօսք մը ըսէր, ձեր թոնտերը, չակրտալ հաւատաւորները, պիտի նրանց դատապարտէին, մեղադրէին եւ պիտի դառնայինք իսկոյն տեղի վրայ ռեժիմի գործակալ, КГԲ-շնիկ, ինչ գիտնամ ինչ, այդ մանկական արտահայտութիւնները եւ բնականաբար հասկցող խելացի մարդիկ, որ տեսան աս մթնոլորտը, ասի կը կոչեն ապարդիւնութեան հանդէպ, Աբասիէ կ'ըսեն, Աբասիէի խնդիրէ կը տառապիք, Աբասիէի խնդիրէ կը տառապիք, անարդիւնաւէտ, անիմաստ մասուժիզմէ կը տառապիք, որ ամէն ատեն պիտի երթայ, ինքը իր աչքը, իր ձեռքով պիտի սուրի մէջ խոթէ եւ վերջը գոռայ, որ վայ կը ցաւի կոր։ Չեմ գիտեր, բայց դժբախտաբար բոլորիդ խորհուրդներ տալ, բայց իհարկէ Լիբանանի Պետրոսը բլոգերը ինչ գիտէ, այո, շատ քիչ բան գիտեմ, բայց ողբերգութիւնը ան է, որ դուք 3 տարի է չի սորվեցաք ձեր սխալներուն արդիւնքները, ամէն ատեն ձեր հիւրերուն մէջը այսպիսի առիթներ փոխանակ զգոյշ ըլլալու, փոխանակ դառնալու խոհեմ, զգոյշ, զուսպ, իմաստուն, ճարպիկ, ամէն ատեն մասուժիզմէ տառապեցէք, հիմա նորէն ուրիշ սխալ մը ըրիք եւ սկսաւ նոր հաւար բարձրանալ, որ վայ մեր տիկինները մէկուն տպան, բայց ձեր տիկինն ինչո՞ւ չզգուշացուցիր։ Չեմ գիտեր որչափ դուն ընդհակառակը հոն ուզեցիր այդտեղ հասցնել, որտեղ ես նկատած եմ, որ հարցազրույցները որպէս կը վարուին, կ'ուզուի մարդ դիտուիլ, կ'ուզուի հետաքրքրական դառնալ եւ կ'ուզուի այդպիսի մթնոլորտը լարել, որ այդպիսի արտահայտութիւններ լսէ, չեմ գիտեր, սա արդէն դարձաւ պոպուլիզմ, ամբոխավարութիւն, մասուժիզմ, ինքնակործանման, ինքնիզինքը չարչարելու տենչ, որ վերջ չունի։ Յուսամ ասի ձեր վերջին սխալը կ'ըլլայ, որովհետեւ ինձ կ'ըսէք, որ ամէն մարդ կը սխալի, բայց գիտէք ձեր խնդիրը ան է, ձեր խնդիրը ան է, որ նոյն սխալը կ'ընէք մէկ, երկու, երեք, չորս, հինգ, վեց, 10, 20, 30, 100, եւ վերջը կ'ըսէք, որ ամէն մարդ սխալ կ'ընէ, ինչպէս որ թայֆան կազմեցիք 3 տարի, 3 տարի կը զգուշացնէի, որ ձեր վերջը պիտի բերէ այդ թայֆայութիւնը, աս ձեր մտայնութիւնը, որ միայն իշխանութեան հաճելի կը դառնայ եւ կը հրճուեցնէ, որովհետեւ դուք անգամ եւս պիտի կրկնեմ, ամէն օր իշխանութեան հացին իւղ կը քսէք աս ձեւով, իշխանութեան կու տաք տեխնիկական, իրաւական, դատական հիմքեր, կամ հետապնդելու, կամ չհետապնդելու, ըսել որ տեսաք, բռնութեան կոչեր, տապալելու հարց։ Հիմա ձեր հիւրը, եթէ գլուխը ցաւի, ո՞վ է պատասխանատուն։ Այսօր համար ասքան, եւ վստահ եմ, որ տակաւին չի սորվեցաք։